Oj, wysoko już słoneczko wyszło, tak wysoko jak pięknie świeci słoneczko. I trzeba ziółna zbierać, bo dożynki będą niedługo. A ja muszę kwiatki zbierać, muszę ziele zbierać. Godała moim dziołchom. Idźcie, narwijcie kwiatków, rumionku, narwijcie tu, żeby tu było. A ja gdzie ją miałem? Koza, krowa, wszystko zezarły. A godałam na zostawiejcie. To co mi zostawiły? A w mięty troszeczki już mam i trochę mięty będzie, a resztę kwiatku, no to ja nie wiem, może w ogródku kaj będzie, albo co, no ja nie wiem. No to no. I taka robota, no. I godałam im. A one nic, i no tak. Przeżrodko i patrzą się przeżrodku, czy ładne, czy piękne. Wyubierały się, wyszły na pole. I ja się męcę tu, żnę wszystko, trowę żnę. A one choroby i no stoją i patrzą, czy parobki idą. I tyle mam z nich. Tyle mam z nich, co nic. A już wzięłam se sierpa, bo mnie tu tak palce całe bolo, bo czym już, bo to wszystko takie już jest przejrzałe. No i co ja mam zrobić? No i tak. No i tak. Wyszedłem w pole żyto kosić. Kosiłem mało, tak kawola. Bo mi dziewczyna zeszła z pola. Oj, tak se zaśpiewałam. Teraz tak chłopy to nie umieją śpiewać. Mój jak chodził do mnie, to już haj daleko słyszałam, bo on już idzie. Pięknie śpiewał. A teraz to się ino ochlapie, wódcyskiem łopije się i dopiero potem w ogrodzie śpi pod drzewem. A jak nie, to se kolegę zamówi. Miałam płot balaski, wszystko koza, tego, uciekła mi koza, uciekła mi krowa, bo wszystko dziury są. Nie chciało się próżniokowi robić, to wziął se Wojtka i Wojtek to naprawiał, a on stoi i patrzy się i potem mu wódkę przyniósł. Łochlapali się obydwa, jak pomyje krowa się łopiła i pod drzewem tak chrapio. Chrapio cholewy pod drzewem. A ja wam tu przykwiedom, jakem wyszła. Jakem się też wnerwiła, jakem wyszła. Wzięłam skrobachę taką, mietlisko stare. Stanęłam się w progu. Jak mnie zobaczyli, zwioli, uciekli. Uciekli, no i tak. Tak było i tak. Ani chłopa do roboty, ani dziołch, bo wszystko ino za parobkami patrzą. Chłop pije, a ja się biedno muszę narobić. Ale ja się ładnie wystraiła i tak. Cholera, nie patrzy.